Selanjutnya hubani Bapa nami Sintua GM Saragih, boru damai. Roh sian lobei. Hubani orang tua nami Sintua GM Saragih, boru damai. Roh sian lobei. Ya, mungkin lagi perjalanan. Selanjutnya hubani orang tua nami Sintua CP Sidauruk, boru damai. Pak, Mama Ega itu ada di belakang. Kenapa tidak? Hubani orang tua nami Sintua GM Saragih, boru damai. Roh sian lobei. Bapak itu orang tua nami. Selanjutnya hubani Bapa nami Sintua RI Girsang, boru Sidauruk. Anggo dong roh sian lobei. Oh? Oke, boleh, boleh, boleh. Anggo mulai, mulai baru tuh. Roh ka botou, mulai botou. Ija do inang ai, boru Sidauruk ai? Oh, ini, dulu ya. Ya. Jadi buat haganupan anggota Bulan Damanik, boru pakon panogolan tene. Mungkin Iya, ase marsetengah hita tene. Hubanta haganupan anggota Kumpulan Damanik boru Panogolan na adong i Kota Madya Jambi on, on ma haganupan selaku penasihat hubanta. Ya. Ija inang ai, roh hami inang hu lobei inang. Haganupan panitia pesta, ase roh ma hu lobei on, haganupan pesta. Haganupan panitia pesta sadari on. Roh ma nasiam. Hu lobei on. Ase sundut nasiam, ayo, ayo, roh nasiam, panitia haganupan. Ayo. Ya. Ya. Ya, haganupan, ase roh ma nasiam haganupan tene. Hu lobei on, ase ketua panitia, igoran nasiam ma, masuk ma nasiam, mana? Jadi, terima kasih bani protokol. Jadi, marpangidoan nami bani ganup keluarga nami, termasuk panitia. Lobei ma lobei hita. Ijon ma hita, panitia, pakon na bersangkut paut dengan kepanitiaan orang-orangta. Lobei ma hita haganup, ase sundut hita bani Bapa penasihatta, dayok na minator. Roh ma, roh ma, jom ma hita, lang ma lama pada sonai. Rap jom ma hita. Jadi, perwakilan laki, oke. Jadi, on ma hanami mewakili panitia bani bapa nami, inang nami, amboru nami, ijon isurdukkon hanami dayok minator, ase hu jolo ni ari Kumpulan Damanik Panogolan se-Kota Madya Jambi semakin jaya, semakin besar, semakin kompak. Apapun keluhan, apapun masalah kita, kita pecahkan di kumpulan ini, khususnya di Kota Madya Jambi. Terima kasih. Ai ma tongon. Iya, terima kasih kepada siap. Tolong kami. Boi ma, terima kasih. Iya, terima kasih. Selanjutnya, ai ma idilo nami tondong nami Damanik haganupan. Roh ma nasiam hu lobei on. Hubani tondong nami Damanik haganupan. Roh ma nasiam hu lobei on. Lang boi idilo nami sasada. Alai haganupan ma, haganupan. Na merasa. Roh hita hu lobei on. Ya, asa tarida. Asa tarida bahat do panagolan dohot boru ni tondongta Damanik na di humpulan on. Unang sai marbuni-buni. Ai hita do na iasangi angka tondongta molo adong horja. Baik. Mikrofon. Puji Tuhan. Jadi, ijon roh do hanami ai ma panagolan nasiam, boru pakon panagolan nasiam, ai ma na manurutkon manang na niatur, ase taratur hita haganupan na martondong marana boru, tarlobih ma nasiam tulang nami haganupan, ase sehat-sehat, panjang umur, supaya bagi hanami boru pakon panagolan nasiam. Tuhan ma na mamasu-masu. Ya, seke, seke. Salam nasiam, salam nasiam, salam nasiam. Salam hangat. Ya, angka boru dohot panagolan, angka boru unang ma langsung hundul. Alana langsung manjalo ma na niatur on. Unang ma jo hundul hamuna angka natua-tua nami. Ya. Mamereng tingki asa hatop. Iya, terima kasih bani siam tulang nami Damanik, boi ma nasiam hundul. Lanjut ma use hita bani siam tulang nami, tondong nami, tondong Damanik haganupan tene. Roh ma nasiam tulang nami mangurutkon daya pinator hubani nasiam hela panorang nami. Sonai ma, udutkon nasiam. Dob konsi ai holi siap-siap ma hita panogolan tene. Siap-siap holi panogolan. Dob konsi holi siap-siap ma panogolan, apa? Panogolan. Ya, hubani hita na marsanina, sebagai nasiam nina, Hebat. Iya, las roha mamereng sude haganupan tondong. Pasahaton manuk na niatur tu boruna. Tarima kasih perlu dia kalau tenang, perlu dia mau gue sekarang guru nami. Sunai ke. Ijon hanami roh sebagai penasihat ni Tuan Damanik, boru pakon panogolan sebagai ajaran. Na mamberehon sidua malas ni uhur bani nasiam. Malas ma tongon uhur nasiam manjalo on. Ijon isurdukkon hanami dayok maratur atur-atur manggoluh. Atur ma tongon hita hu lobei ni ari on, ibagas na marsanina martondong maranak boru. Sonai ma hita haganupan. Tarima kasih. Ya. Mauliate ma di angka tondong nami na pasahathon las ni roha marhitei manuk na niatur. Dong satu on bersiap-siap panagolan ni tondong Damanik. Kumpulan. Ase bersiap-siap sude. Panagolan ni. Iya. Tondong Damanik. Hubani nasiam panagolan ni Damanik. Ase roh hita lobei on. Bata. Panagolan Damanik tene. Na marasa panagolan. Molo ndang jongjongan on di jolo on, atau malam. Pas deh, pas deh. Anggo. Ayo, teman-teman. Tangan pe. Oke. Oke. Halani ai hubani nasiam, tong ma hami hubani nasiam tulang nami tondong Damanik. Ase iondoskon nasiam ma tene dayok pinatur on hubani nasiam panagolan Damanik ijon, paman siam tulang. Ondoskon nasiam ma tulang, ondoskon nasiam ma. Ondoskon nasiam ma. Sonai hubani hita na marsanina, sonai hubani nasiam parsonduk ni damanik ase roh ma hita hujon, halani laho mamberehon panganan manang iatur hubani panonggolanta. Ya, inang. Jadi, biar kah, biar kah. Inang ma manjalo on. Ai, hubani nasiam panonggolan nami haganupan. Ijon hanami roh tulang nasiam mambere manang iatur, atur manggoluh. Ai sai atur, sai lagu taratur ma tongon hagolupanta, na martondong paranak boru sonai nasiam panonggolanna. Sehat-sehat hita haganupan, janah ipasu-pasu Tuhan. On parhitean do bere hanami, tapi Tuhan Naibata ma mamasu-masu hita haganupan. Sonai ma na boi bere hanami, malas ma uhur nasiam manjalo on. Sonai ma, tarima kasih ma. Iya, salam siap, salam siap. Iya. Ai, marmalas ni uhur hita kan, marmalas ni uhur hita. Tertawai, bengkel hita kan. Iya. Mulai panas. Ya, selamat datang kepada para anggota himpunan Damanik Boru Pakon Panagolan di acara Halal Bihalal Pesta Ulang Tahun pada tanggal 15 Maret 2020. Acara selanjutnya.